Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Masiku mema ya kheri, watukufu, tsasi rihundrana harimwa le daho la matangazo lahanyu, mngwaipvendza ne mipango, kawaida riko uka pvadzima nanyi, haina masihu, pvo ngweye, kamtsi wadjeni ka sikaribaki harimwa hale na hadisi, hau, sha si udunga hawa ivumiao yentsi, si urenga suala, harimwa masuala mendji ya enea, ya shelewa, ya pepeyao. Apvo nge he namna iyo, ridjuwa ze fikira zahanyu, au karitsoha ula wakati, au karidje rifanye lera mbili, hama ngarisomesao, hama ngaritoao hutuba, hama ngaritoao amri, izo fikiri zende harimwa imaha ya mwando, apvaha haina mndru ngena ula uoni, haina mndru, eka siasa, nge mndru wa siasa, eka utaalamu, nge sarumaya, yeka una trengweni, haina mndru apvaha ngudjuo zidjiriu, na ngudjo shinda aziswarifu, na mashawiri ngushindo hayatekeleza. Nde mana ikayao, ngasina muda pvanu, ngaridjo pvanu, rirenge mada, riyeleha eza hatru fikira, nyomvu, zomfu, apvo nge sa ila mzinyongowa, mzitamalekeleani, mrirekebesha, haukaya ngaridjuwao ntsashi kabisa. Ngasina mbapvi ntutu, mbapvi ntutu. Harimwa ezidjiriu, rarantsi, yo mahala rilio hunu, ha? Hata ridjo dwambiwa ze ndrabo izo, ngeri zitsaha rizihakikisha hosoni mwanyu, ngerengo wakati. Haizo watukufu ridja, siku wa leo inu, heli ndizo raona, rilisha mdudu, labala hele djimbo, mdudu karitsudjo rambe ndopvi, hauka karitsi msiruni, wadjau tsena, ye dahari inu karitsi omwaha 1980, ha? Risa ngariwazao maha 50 hudjumwa yapvo, watukufu, apvo ngweye izo raona leo, nasi ngasina sirikali ya maendeleo, wananyasi waone mada, apvo ngehe mastehi yahatru nao. Salamu alaikum. Allô? Allô? Wananyasi waripara, sha kwatsudjuwa watekeleze yahao fikira, apvo nge ambese aulado hendelea na ubahatisha, eka ngwadjo ushinda wariparise iho rendao. Apvo nge izo rakandza rambe hindri, izo raona leo. Omdji wa Mde. Hamara ya saya wadjuruhilwa. Emabwidzi, emagambe, wala ikayao okwapvendze. Wadzubu, wafanya ze twabiya mbi, zalingana nao, na pvanu ala kulli hali, harimwa ntsi, ikayao, wandru ngwambao ze akili zirekebesheha. Wandru ngwao harimwa utrundi, haudunga ematamko yahe madhwamana wahatru. Kaina ukiri ribuliye msadjadja, ke hama ngasi shambani. Ifasiri ya jungle, iho kapvadja heya mahakama, kapvadja heya sharia, sha ye yatrende, uwo nde mhodari. Ye mwendza nvuu, uwo nde mhodari. Ye mwendza djirima, yaani, iho simba nde mfaume. Halafu, mwaha 2024, zisharia ziro bavuni, ye mahakama yaro bavuni, ye daula ike hama kaitsi yapvo. Halafu, haina mdji, haina mraya, haina daho, wadjirenge hukuma. Fikira iyo, haina mndru ngena fikira yahahe yadjo hitekeleza ka, oui, ngasindao, hauka ye sirikali, wafanya ukana sha wafilisha siasa. Ngasindao, haukaya, wandru kwatsu hundra na hukuma za ladhimu. Yaani, esuala tsilo, ngilo wazi. Sisi upande wahatru, raili, owenyi ngwao yapvo. Nwafanye hazi, djaimbo ifanywa nayi. Raili ye kodi hantsi mndru yahiba bido truvu, na mndru yahiba bido la lasansi, na mndru ikayao havundzu hydrocarbure. Ze sharia ngizo mbenufu, Karitsuona aula ndrongo dja zila. E sirikali ngiyo mbi, e mahakama ngayo mayi, e shilo she mahindri. Ko unono kapvatsi, e sharia kapvatsi, ze hazi kapvatsi, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji. Yapvo nge yapvo wandru natsodjuha. Haina mndru abale kupukupu, yadzube hudzima yapvo yadoranganya. Eka nde heli iyo. Apvo ngwe si zo ridjo hamba ukaye. Hama, e sirikali, wadjiuzulu. Wadjiuzulu ni dhwamana kawaida zahao. Hama e sirikali, holiho ndawo kwatsuishiliya, ledji, ze nkeme, ye marasi, yahe maranya, ilangwao le grogne, la grogne sociale. Ye sirikali, yenge pvanu wanika thamani ye mila, ye mikontsi, ikayao, ika uhafadhwi ye raiya, mndru kadjakana muhimu ya mrwawe hata Moroni. Na mwaone zila pvo zadjiri, dima dju ya Mahame na Mohoro. Hotsobaliye mndru hata Moroni, hale, mze fulani, na shefu wa mdji, wakana sharia, pvaka gungu, pvaka malapve, daho lika ushingiwa nkura, sha unkubaliano, na malezi, izo apvaha, ngasina muda, zitsambaziwa, wandru wao ngwafanyao siasa. Karitsina kutwimu, hayi, sha pvanu, badi pvanu tsi ndo tsohamba. Pvanu, ye maele ilada ula mtsango piha leo rile, maudu nipihe. Ye maele, ila tsi mila kwezi, ilada basi. Apvo ngo izo, raka hamba ndo ukana, enge pvaka sheo, enge pvaka utukufu, enge pvaka malezi, enge mila ikayapvo, wallahi ndrongo dja zila, zikaurekebisha ho midjini hatru. Kwende heli rakalofanya. Ewa, djapvo ko nariyeshelee ndro. Pvanu sirikali hadjodjuwa, yanike thamani, wandru wana wahishimu, yahentsi ye mikontsi, yawaburwa iye, ndo tsotowa ye décret. Ndo tsotowa ye décret basi. Yatsi wanike mali, ze mali ngizo, ye majumba ngao, owana, ngwadjo rumishiha djapvo ko ye police municipale, no wasaya ngwao yapvo, ngwatsundao. Sha natsotowa ye décret, wallahi yadjona. Haurenga mfano, izo juzi, ikati Sambi Ikililu, ngapvo ikayao habuwa, haburwa iye mabavu yahatru. Fumbuni, Mitsamihuli, Fomboni, Domoni, imo piya. Pvaka izambwao audience foraine. Audience foraine. Yapvo ye mna kosa, wa mndru yafanya mtsendje, le bangano, wandru wa mararuwa wana nkode, ngwatsuko hukumulwa na ilamba wayaki, mahakama ya kahula. Izo apvaha, basi. Yapvala huwandu zatru shaka shende. Apvo ngwe, mabaya mendji, mashaka mendji, yahundrana na mashawiri. Hasababu le amani yakaya, ngasina maha 15, 20 pvanu. Weka tsangu hamba djini, ngamdjo zamba na ini lombe za bavu la mbatse na ndahupvi, tsina hamba. Shiro nkamba. Amtsudja mbe zamba tsi, rikana mashaka iho. Baina ya Pidjani na Bala Madjila Domba. Baina ya Pidjani na Ungoni. Baina Nyumadzaha na Mohoro. Izo, karidja kantsi ridobaliwa hata ye amani isihi, ye midji ngiyo hama ndrabo. Holiho itsanganyiha, ko urambuwa mo mdjini hula na hula. Ngwapvira nao ye amani, walolana, ngwayise mafunvu. Zinu kwezo, sha idja, wandru wanu kwatsina haja nizo. Halafu le suala linu. Ze rayi zanyisiha. Ngapvo ikayao ngwanikao haki, omdji wa Mde, izo wafanya leo. Ngapvo ikayao, baishwa, zenu ngo zidjirantsi. Baishwa, e sirikali kwatsina haja na ndrongo, sha zila kazidjalazi. Nareshelee ndro watukufu, zila zidjiri Ndzuwani. Zila zidjiri Ndzuwani, ndapvala he mndru hende hadja, hende kadjadja, e suku iyo kadjadja, ye mndru hatsovurwa helila hata gadra, gadra, gadra hafu, haulawa. Zo mzidiwaza. Nge woyinga mumiko haki. Halafu maudu ngazidjofanywa mabinguni, wo ngudjo ulwa yafe. Hindri kumumiko le mndru ola haki. Wala kwadjamu wa leo. Shao, shao, ye mndru ngudjo ulwa yafe. Leo ye mwenye mbe, haelewa, kadha, kadha. Sha, mwenye mbe ola amba ndo ihaulia. Nge mdjomba he, woko wande yamike mapesa hule mbe. Nge woko ikaramu ikandza sudja shao. Mdjomba, djindopvi, ha? Keradhi. Apvo nge apvo risa riburwaiya ze ndrongoo, tsotsaha rihundrane na djawabu harimwa le suala linu, badala ya maelezo mendji mendji, mndru yaonese le djawabu lahahe, arudi yali motivé, namna ikao ngedjo kana faida. Ngarielewao ezadjiri pia. Ngarionao ezidjiriwo. Izo pia ngaziriniko upvezo wa matso opvahanu ngandzo ripvehwa. Iyo kapvatsi ulo mdjeni. Sha nde zadjiri zinu. Eba harimwa ntsi. Zila zokiri. Rikubaliane ka nde heli ila. Haya nalaele. Ezipviri sha zipviri nayi. Ha d'accord. Si ridja pvanu rishindanie le suala linu. Hauka entsi inu si rizamba inu shirika. Na hindru sha shirika isho moja ye karumu. Haizo watukufu, le suala linu. Wendji waharihani lo, ngapvo wananyasi ikayao wandziha magazeti, ngapvo nusu ikayao kwadjandziha, sha ngwaona uoni wa hezi habari, ngaridjo para e analyste wahatru, anarihana mtaalamu wa habari dja zinu, bon, urenga funvu harumwa masuala yahatru, analyste wahatru Sidi Yassine, ikari Paris. Assalamu alaikum. Alaikum salam, wefanyaje? Salam, alhamdulillah. Marahaba Sidi Yassine, rihupara ha sababu nde zadjiri ho Bambauni leo ho mdjini Mde, mdji wa Mde wadjirenge ya, ngaridjo amba hukuma. Halafu ze ndrongoo izo ngizo harimwa Nyambo. Sisi renge le suala ilo rilitabaoni, eka harimwa ntsi, ila ngedjo mkiniha, leo mkini kadjaremwa, hau karitsudjua, sha maudu, karidofanya heli ila karitsudjua ngazidjo hisaje, eba ze ndrongoo zila upande wahaho, ngoziniko bambu hukuma hama nda zila, hau ndo karinike wala wandru wende wafanye zila wakofanya. Wala, iyo ndizo rakahandza riparise ze rayi zaho wananyasi. Haizo rihupara ha mwando, ha hisabu ya analyste, ikayao si hupara upande wahatru, wende consultant wahe mipango yahatru. Marahaba Sidi Yassine. Ala le suala yo, yo ngiyo na ilmu makhsus ikao, nda inu wazungu wambao sociologie, ilmu aljamaiya. Ikao ndo wandru lazimu waindjie apvo. Ima izo ndjo uzamba apvo ngamdjo zamba ha ntsa mbili. Ikao ngamdjo zamba ha ila namna wanazioni wa Komoro wadungo usoma ne mafundi, ikao tsusoma namna ndzima. Inu uwasi wa mbandrano, inu wambao plan dialectique. Ngamdjo yamba ha upande na upande hauka le funvu ikao lo tsi haki, ne le funvu ikao lo haki. Funvu ikao lo tsi haki, ndo wakati ikao uzamba apvo. Inu suala lazimu yende harumwa le jumba la kishurti, yaani ndo gendarmerie. Lende, lanamziwa, watamkhisiwa, idjulwa kesho yarenga tsi nda shila bahi, idjulwa uka katsi daina wandru mengo, idjulwa uka katsi mdru bavuni pvanu, djeo ya kadingoni mwe magari ya usiho. Izo ntsi pia izo suala lazimu ye gendarmerie ya twaifa ifanye hazi. Na apvo kedja lazimu izi apvo, ba inge zinu ngozidjiri, le gungu lifanyiwa, wa Mde wadjirenge ya mahakama hao, sha kedja kao lazimu gendarmerie waziye le suala ili. Lazimu wandjie ezapvira zipviri, wadjifanyila mahakama, ima nge lazimu warenge, haukaya e aghlabu. Eka mdru hahuntsa mwana kafa ya tsuti mu maha mfano. Ba inge uwenyi ye mwana, wamba kwatsu porter plainte. She ye sirikali uyo, mahakama wayo, lazima ya porter plainte, ya uhifadhi. Ya wote na yoka ya le suala linu. Enge, sha mbidi ndadje harumwa e sharti. Enge rikana ntsi. Nge Komori rikana ntsi yakana sharia, yakana magendarme ikao ufanya hazi namna lazimu, na wanu ngwafanya hazi namna wandzao. Au kaudjo ubiha, au udjo ufunga, au udjo utrandru putu, au udjo ushangaza wandru, au udjo wandru passeport, au udjo havundo nondo rondo, sha he namna ya lazimu gendarme au polisi yafanya hazi, kwatsu ifanya. Enge wakafanya namna lazimu, nanu wandru wadjirisa le gungu linu likao lazimu warengwa. Warengwa kwa mashibaya. Hayini, nde ila wazungu wamba justice de soi-même. Ikao ngodjifanyilo mahakama yaho hayo. Sha nde inga wandru wakana ntsi. Hayizo, eza ruhusu zinu zidjiri, ndapvo yaka kapvatsi mbirilio, kapvatsi hifadhwi, kapvatsi ntsi. Iyo nde ya mwando nesa uka kedjaka haki, hoza ngozi na hofanyishiha. Rielewana upande uwo? Natsielewa. Upande wa pvili, upande wa pvili ndo ukaya pvanu, napvo mde, ngwapvo, Radi ho Bambaoni, na mdru Bambao, djuka ndzamane, reka wa UPDC, reka wa CRC na mane. Kawe ngori mwono lazima mwa ligungulile Issa Soule. Oya ka député, oya ka Issa Soule ngapvo affaire yahe avion. Mapesa ya avion, yao wamdjoka yo mendji, kadozi himengo, raha ne mbe yahibwa. Mapesa yo yebwa. Kaya paro vumbulwa. Yahibwa nda? Amdjo yaheza. Mapesa, angalia. Wangasi harimwa ze maadini. Apvo tsani. Ami tsani. Apvo tsi ndjia. Apvo tsi, sirikali. Sirikali apvo kudjabia mdru mdzima. Apvo ikaramba mde apvo ngapvo Ikoni, akubani apvo, ngaridjo kaundjia. Arwe karamba Ikoni, ngaridjo kaundjia. Ridje mde, ngaridjo kaundjia, ridje Moroni, ngaridjo kaundjia. Apvo mwandzo na bekele Bambao. Shana rohi, arwe le suala wala mbabani. Le suala ladja pvanu, ami, harumwa le suala lilo yakaya, ngasi harumwa widzi wa mde. Na mdru wa pvanu, djo kaudjari, mdru sheni, au kwa taiba mde. Sha iyo fedha. Sha na redjano le suala lilo. Arambe ukaya, ele gungu lafanyishiha, yo maswilaha. Yo maswilaha uka mwanadamu yatwa roho, yalelwa. Zinu kwa mwando ya kozi ona haya. Pvala mwidzi eka ndzo widzi, yandze sha indro ya hiba. Basi gungu, haina mndru harumwa gungu, basi eka ina haya, zinu ngozila eka ziredjeza. Wakati wa Ali Swalihi wakadedjo midjini yatru harumwa magungu, ika washitwatwa yo nde hata warada maimamu. Kwa swali za misirini. Warada maimamu, kwa swali za misirini. Nana huono ka Japon apvaha ina Marekani apvaha, wahimiswa harumwa minara ya mabangweni, waremwa gungu, zinu ngozisao. Huono waziri mjapon, yarengwa watru harumwa poubelle, yakahulwa madjaya, na nkudi, harumwa gungu, la gungu. Autsikana seuka yale gungu ilo, aka wanadamu yo urahaya. Eka kama Yasini, karadhini mse suala ba, ngawena ndrongo zindji, sha pvatsu sisi ngasina bora faliki. Ntsuhara ze ndrongo izo, sha pvanu, ngozidjuo, we mndru mdjisi, amba vérité en deçà des Pyrénées et erreur là-bas. Yaani, ze kweli zidjiriwo imo tsi mpaka zitsoka ndo kweli swahiha zalawa sha ka Komori. Eya mwandzo nambe hindri, ngodjuo ka Komori. Watoto walevi, watoto wedzi. Yaani, izo tsi ndrongo ikayao, ngaziwaoneso haya, nwatsulwa ze nguo wani hapvo djuwani ntsu ndraru, wallahi ngwaono kaula modi. Yaani, yahiba, yo ngono, yahiba katsuona haya, nguono kaula modi, ngonde ulo mahabani, harimwa masharabi wa leo, nde mana bakana, eba kweli, nafanyiwa kufuru hata eba nge waona haya, ena mna riona. Iyo nge waona haya, kami tsiziona mro, dinde je tsiziona Ikoni. Ya wandru waparambwa ibi mbuzi. Ula wakati, ena nandzo niwambiye, ula wakati unu wakati. Asha wao, wao wale wahibi. Wao wale wahibi. Ndio kaza mambo kaya, ya djuka utwa prison lelo. Yaheleleye première dame, ne président du tribunal. Wamremo mnada, waheze 500 euros, 700 euros. Yarohende zahe. Yetsorudi yahibe. Yetsorudi yahibe. Le gungu linu ngambe djindre dje. Na be inu wale mkomori waye, ba nge makati yabadiliha. E mkomori aswili. Karidja baka shaika djana. Sabu zika wati lelo ya paroka kairi rahana djani. Sha ngam yakini. Ya ukaya neke tsi ndaye. Mndru djina ngodjo riya le gungu lila. Uka linu ngu hibo, enda tse mdrumshe. Inu ngu hibo enda surufu mdrumshe. Inu ngu hibo yadjise. Inu ngu hibo enda rimwa soirée. Ngo wandru wala, mwana makabira. Wadjo mundru asulwa ze nguo, hapvulwa ze nyile, hapvahwelani, ebo wandru wao, wamba wende mwidzi. Mndru wodjuka ukana ziwa kanizo tsena sono na shwao, na wangu tumarashi. Omwana misho pvuze nyile, utwe gora, utwe peruki, upvahe pandalao, urebe djizi. Basi eka hadja haono yatsulwa ze nguo. Haono yatwe mafanko. Haono yatwe djao. Hata mapesa yahe wallahi kadjo yani. Yahudi pvahanu wo yadjo urenga, laiti ya uka ngubaki, Kana uziredjeza tsena. Yapvo ngodjoka uhawa mwendo, waka ngodjoka uhundriha msirini, wakati ule. Hau yahame, omdjini hula, yende mdji mrwadji. Aka pvanu ngandzo rudwelewa. Mkomori kadjafu mwo pia. Ngena we angamia hema dahila, ya Assoumani Azali ne mdrumshe, ikao nga yatwa midjini, yatwa midjini, ya muo, ya mdade muhara, ya mfanyao, sha Mkomori waye aswili, e aswili yewona haya, e aswili kadjafu mwo, hauka nde ntsi woko haina mndru yena nduzahe Mbadjini. E Mbadjini ngena mbaba he Mwashili. E Mwashili ngena nduzahe Hamahame. Ani hontsi pia, ngapvwafao mndru mkabila. Masihu, huno siza, ya uka pvwafu mndru ntsini mwa panga, pvo taaside pvadzio sane, haina mndru arunga zela kina nafasi kule marajioni. Tsikano nasi ukaya, le gungu lilo afudhwali. Lo afudhwali rande sijini liyo, hake sijini mabwade. E sijini wandru wenda ho prison iho, wasoma wendjili watru. Ngwendao, wasomo ulevi, yapvo ngwele wandru, wasoma uvuza le bange, ngwatolwao no wandru wa sirikali, wenda watsasha le bange, wandze dja wanika. Ngapvo warengwa wefungwa wantso wala, wendo watume e mapesa, wadoka wala wefanye minadi ya ma prison. Parce que on a ukaya, enge, waka prison, sabuzi, ridjo kandwa wakati wu. Sha ile gungu apvaha inu, ngodjo ona, ngamhula pviyo. Lapva na tamizi miraru, enda mde ngodjo se bwana ola, ngodjo amba hahama. Ngodjo amba hahama, hau ngo msirini, idzima. Hau yendza ema huya ngulimo, le bala mlima ntsi na imo ngulimo. Bora kwezi? Sishia. Ono. D'accord. Ima le gungu linu, nalikedala wala he midji, le gungu linu naliremwa shaihani. Hai. Ratsi ntimizi. Naliremwa shaihani. Ena mnanga bizete e Comores Telecom. Le gungu linu, liremwa haina mndru ya kabala. Ono, liremwa président wa he Banque Centrale ya djartole rapport ya ndrabo ila. Ono, yahimila wandru wahibao, awena mndru yahimila wandru wahibao, yewe, wotsi mwanadamu ikawa honnête. Le gungu linu, mi ngamkubali, ngamkubali, no, ni ngamkubali wao, no, liremwa Swabelu, liremwa Idarusi, le gungu lila liremwa wao, ikawa parso maudu. Leo kwatsina, leo ngwaona ezi sabuzi. Sha maudu amwambiwa Mde, ngamwambiwa Ikoni, ngamwambiwa Mkazi, ngamwambiwa Mahame, liremwa Mze Abudu, wandru wanu waremwa lo, waremwa gungu. D'accord. Bon. Kwana undja prison. Marahaba, Said Yassine, ha? Marahaba. Said Yassine haonesa zahe fikira, apvo nge, watukufu ye udjuka wonesa uka, tsi nde hali iyo, apvo nge napare, harimwa inambari nere inambiha yapvo, maniya unu uoni wantsi, holiho, nde zadjiri, mana intsi ngedjuruhilwao za msinadi, ye madhwamana kwatsu ifikiria, kwatsu rirandrazi, kwatsina wazitsahao, eka tsi masuala ya urenga pumba la mali, wafanye siasa, wafanye cérémonie za urenga Wakomori na mdje, ba ngari shukuri yao kadha, e mwa he daula, ani ndrongo zitsona hata mba faida. Komori ngwandzao ntsohole, wale, ngwandzao madji wanwe, ngwandzao mwenje wake weuni. Ndzo wake weuni. Sha misadjadja, no, no, yo tsi ndiyo waliyo. Apvo ngwe, Said Yassine haonesa ndrongo pvanu, ngaridjo zisherehi mbapvi. Haonesa kayi bwana ola, ye ngu amini uka maudu, ngudjo rutadi, ngudjo redjei dingoni, omwendo mwinyi, wo widzi, ikayao hadjikubalia, uka kweli, hahibi na ido hiba, ngudjo redjei dingoni. Si ngarambao, eba kweli. E mwanadamu riundru wa rihundru kana pvala ila nde hazi. Yetsuenda havundzu, halafu haredjei hamba tsi mi tsishiliwa. Mfanyizo djuko mfanya ba, mfikira mdjuko fungwa, tsifanya ntsu ndraru, tsifanya mezi mili, yaani ye dotore ya wa mndeheliyo. Woda mndru ikayao hakaye na wedzi, wende wahibi, ngapvo ikayao hatsuenda haulwawa, ne hifadhwi, haulwawa hafu, ne hifadhwi. Kadjalole ya uka pvala rika groupe ya wandru watsanu, ye mdzima, tsi ukana hafu hambuliyo dahoni, baada enda ulawa redjei. Hatsuarengwa ne hifadhwi haulwawa hata hafu, kadjaredjei dingoni, eba kweli wende djuka uredjei. Ani ngaridjuzisao, ka eba kweli, apvo ngweye, si ngaridjo ulawuza, ripare, wadjau wananyasi, eka riwaparisa, watowe ze fikira zahao, holiho nde mada, na inu mada muhimu hakuu hakuu. niparise ze rai zahe wa Komori, ania li suala pvoko. Fikiri wananyasi. Ngaridjo lauza ripare, ili riparise ze fikira eka ngizo tafauti, yapvo iyo nde faida. Eka fikira ngiyo tafauti, amma ngaridjo parisa fikira zindji, eka wananyasi wadjusa, holiho nde mada, ma fikiri, kaitsi nyangu, nga mwananyasi kayao hafanya article harimwa ye hadisi inu, ngaridjo lauza eka bari ono article yaifanya, sudjuwa eka rimparisa zahe, ngaridjo humtsaha. Wananyasi kayao. Lazimu ike. Voilà, usiku wa leo inu hakika, karitsushinda raparisa wandru rakandza rihadisi pvadzima nao, lakini kaina uriziya. Hata wadjo do para hosoni ho, amma ndo uonesa ukaya masuala dja yanu, karina udjuwa, si wahanusu. Maniya, hata idjo namba ye sirikali ngendo nayi. Sha ngiyo yapvo. Ye madhwamana kwatsina wazitsahao. Sha wandru lazimu wazifanye. Kwatsudjuwa ufanya, ngwazifanyo nayi, wazipvadingo, sho wandru nda wao. Djapvo ko zinu nifanyao, mi nde lazimu nzifanye, ntsudjikubaliya ka ngamzifanyo, heli ya lazimu. Apvo nge si ngariono ukaya leo inu eka ridumisha heli iyo. Ngapvo sharia sho mrani hunu, ne sharia sho mdjini hunu, ne sho dahoni hunu. Yapvo, izo zo ukiri sha ndeka zikantsi kirasmi, eka zandzihwa pvahanu, narenge mfano mnde ya Bambao. Mnde ya Bambao, ngapvo e communiqué yao, ikantsi, tsena ngarishukuriyao e maendeleo ya Tanzania, windji ngazifanyiwao no walo Farantsa, ngwapvehao ye magari, ze moto, nana ezana zadunga yapvo, zana za biro, nana mavazi, ikayao ehazi ndo uka watunde ze ndrongoo zila. Eka zakafanyishiha zila. Ngizo mbenufu harimwa ye sharia sha maendeleo, shahe komini ya Mde. Eka zila zikaufanyiwa ne police municipale. Yapvo iyo sirikali. Sha eka zila ndrongoo ikayao, ho utungu, wazifanya. Leo, kadjakoza. Hawa hakoza hawangu. Sha maudu eka leo pvo zafanyiwa Mde. Maudu zifanywa Vuvuni. Wo ushao zifanywa nyuma za ha Bambao. Zidungu Mtsudje nde heli yo uyo. Yapvo mahakama ngayo mana hindri. Ebe sa iyo ngasina muhimu rikane mahakama pvo ntsi dju. E ila code pénal, ngiyo na muhimu ike yapvo idorenda. O wandru wao ngwalipvwao nda ngwafanyao. Kori kawafikiri ngwalipvwao, he hazi wafanyao. Na tsa iyo kwatsuifanya. Yapvo, entsi iyo, yapvo nende zao. Eka rifanya ukaya ze hukuma lazimu zirenge we raiya. Ili yaredjei dingoni na mwendo mwi, na mdjibaliyo, na twabiya mbi. Hau hantsi ye amani, mana amani ya kweli, ndeka twabiya mbi katsudjirisiwa. Ngapvadjo hambwa ngapvo amani, eni hali ambwa ritsi zambe. Na yapvo hena usiku maluka ngapvundziwao. E mazamba yarengwa jimla. O wana ngwamenyewao. Iyo amani nda ipvi kwezi. Madhwamana. Tsi ndo uka ngazifanyishihao. Izo nazifanyishihe. Sha napvake hukuma. Heli ikayao, kazina uliza redjei. Na hunu tsi zionesa ndro, we Hamidu, yakaufanya zitwabiya mbi zila, haina usiku nguzifanyo. Halafu yedja Mde, yedo towa udjira, ya ukatsi hibi ridje rione, ndjafungwa, ngamdjo ziredjei, apvo nge Kasedi Yasini, haonesa ukana, Eza fanyishiha zila kazina uredjeyi, ngudjo ndjia ndani, ngazidjo mtriya matswandzi, si karitsu amini. Sisi, karitsu zi amini. Ngazitsodjo fanyishiha. Sha ala alhakika, izo hata zidjo do dja ziredjeyi dingoni karitsu zi amini. Nukta ya pvili. Tsizamba ya ukaya ngapvo shababi Ndzuwani yadjirisa matata, labda hauwa mndru, na ritsorengeza ka, oui, hauwa mndru, ye mndru hafu, sha hata ye man katala kutila, iyo tsi ndo ka ngotsouwa mndru bahari ngapvo yewa, tsi nde hali iyo. Aljuruhu kiswasa, iyo ihana wandru wako hitekeleza. Ile wo inu pvo na hiba, kuna tso nungo mhono bahari mndru ngulo mhono. Pvo fanyiha anketi, baadi yapvo ikonguo mndru mhono, hende hafanye zahahe, hatundu, ne taratibu tsena ya hunguo mhono idjo fanyiwa. Ha? Sha le wene kahena mndru hatsodjifanyia mahakama, yapvo ngasi harimwa, ngasi hondze, ha? Apvo sho sharia sha kimsiro. Iyo nde fikira yahatru. Kweli ye sirikali, ngendo nayi, ye mahakama, ngayo mayi, mndru henda ngutso fungule sa iyo. Sha, ala kulli hali, karina udjua. Iyo tsi nde namna ya ladhimu ridofanya. Iyo tsi nde namna ladhimu ridjibaliye. Iladhimu leo inu, rirumie taratibu nyindrwadji. Zo kweli, hahukumulwa harimwa le gungu, baadi ya yapvo, habaliwa. Henda ho gendarmerie. Zila zifanyiha mnde. Ehe. Ngewo mdjika yawo kapvatsi gendarmerie. Kapvatsi polisi. Ha? Ehe, ngewo wandru wangu wadjuka kandru hindri. Apvo siku yela apvo ridjuka udjuha. Siku yela apvo ridjuka udjusa shehitswa. Rambe katsi haki, wala wafanya nayi, wala makatili, wala kadha. Ambwa mndru ziya mndro, raha wedja siha. Iyo nde heli yambilwa, yambwa mndru ziya mndro, raha wedja siha. Makati yanu ngaridjo renga mwananyasi. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Apvo mfanyi hadje kwezi? Salama, alhamdulillah, ya mwamaniho. Ngarambao, simu no mahala uliyo kwezi. Stéphane Madi ngamdjihundro mule. Ah, Stéphane. We Stéphane, wewe mtrangazadji, mdjokaya, zinu ka uziswarifu. Hawu uziswarifu hata hapva, ngasina masuala, ikaya wela limwe mtrangazadji yatsange, mana lini suala laho mujitamaa. Ndo ukaya huoneza djiri leo, pvadjiri trendwa idziro sha widzi. Ama, riono ye maraiya, waka udjihukumliya. Hata pvadjoloka wandru wamba ye kinyume, sha wadjihukumliya. Wadjihukumliya, na pvanu zihukuma izo zikaya. Zikaya, sha izo zihantsiwa kirasmi. Zikana wandru waka uzitekeleza, zika utundwa. Halafu eza leo, ndo ukaya zidjirisiwa, na izo, ngizo harimwa sirikali ya mdji, yani nkiwa zana ifanye hazi, na zika ufanyiha djau, leo zifanyiha mnde, kapvadjaka hasara. Sha maudu ngazidjo fanyiha mohoro, eba redo towa daraja djiyori, urwa iye wakazi. Alo? Alo, ngamwishiyo, ngamivanga. Sha pvaka gagaga, ziye gagaga, ba ngetabisha wo warishiliyao. Karibu rwa ya ze ndrongoo izo. Riziko wakazi. Maudu kapvana ka hasara. Ngawe, ngo mhono eza djiri mnde hau ngono se kinyume. Voilà, yende hadisi. Voilà. Marahaba mendji, mwanama Muhammad Kabir. Ndo wonesa ukaya ndo tsoshukuru ya initiative ya ubuwa mpango wanyu unu. Niwonese ukaya upande wahangu ngamuungo mhono kabisa izo ikao ndo zafanyishiha usoni mwa wananyasi wa mdji mtukufu wa Mde. Ngamuungo mhono ha namna hindri ya ukaya pvanu, ritsike wadjeni ya ukaya ngarishiliyao utotoni wahatru, ze ndrongoo zinu zika upvira harumwa emidji. Na wandru wendji wafanyilwa ze ndrongoo zinu, ngamamini ya ukaya wapvono, wendjini hawo waredjeyi wandru, ani, swalihina, ika kwadjaka uswali, waredjeyi wandru, ikao wakaufanya ndrongoo mbi, wazirantsi, ngwafanyao ndrongoo ndjema. Izo piya urumishiha, izo kweli, ngapvo na contrainte hama nde namna fundi Kabir wazionesa ukaya wandru wadjirenge wadjihukumliya, izo kweli zinu zikaufanya hale, sha hale, wakaya namna, hauka wakaudu, hauka mimi umzalwa hangu tsiono, isi magungu mararu, wa mdjini nazaliwa, ani yafanyishiha, wani wandru wa, ani, zifanyiha kado ndraru. Na ze ndrongoo izo zidja na marunda, kwa wandru wao, bien sûr, Wendjini hawo waziya ze ndrongoo izo. Yapvo mimi tsi aidi, hauka pvanu ezilio ndziro, mwana mafundi Kabir ndo ukaya, pvanu ze ndziro ndo ukaya, emndru woyi, harengwa hende hafungwa, ntsu amba ndaye waye sha ngamwambo nde nufanyo widzi hama nda unu, harengwa hende hafungwa, entsu ya pvili hatolwa, parce que pvala, eyahibiwa ngebidi wadotowa mapesa, nge ola yarengwa. Yende yafungwa, kana ushinda, parce que ngodjuo, mndru mlimadji, wo tsi mndru na mapesa, kana ushinda yadunge ni procédure ya uka ngurengo tsidji avocat, yapvo djau, yapvo ezindji, emndru wo ngudhulumishiho. Yapvo ikale wo mdji mtukufu wa Mde wadjuha wafanya ndrongoo hama nda zila, franchement, tsiwashukuriyo upande wahangu, na mi ngamwinisi ndrongoo hama nda zila ziredjeyi, ani zirumishihe namna ila ukaya, wandru watsireme, wandru watsiuwe, she mndru natilwe mafonko wahe lila, yapvahwa, yalengesiwa no mdji, yadodjibabusa he lila, uka mi nde nahiba djau, ba ze ndrongoo izo ngazidjo pvona fundi Kabir uka pvanu kasi nyangu, meni pvanu, tsiono shababi, osho mdjini Mbashile, ikao hata nsikitisha, yaroshinda na diwaza, yaonesa ukaya ye ufanya hazi harumwa ze supermarché ila ilo karibu na pvala Abdulhamid, ye mndru uwo bade ulipvwa hahulu mna mbe, ngondo ye angaliye mna mbe ola, na ufanya mna utsungadji wahe mbe, e mna mbe sa handji ya nyama, hadja pvo tasi ya hundru bahi mna mbe hafungula. Yapvo maesha hama nda uhindi. Na pvo beshi ya parce mndru uwo ngamhambiyo pvo fundi Kabiru, hama nde namna rishiyao, mndru kutsotilwa, hatolwa, ole sa roha, pvo bahi umono elenga, na kuna ushinda ufanya ndrongoo. Yapvo nge kairi, ze ndrongoo zinu, beshi ngazidjo udja pvaha. Emidji wakentsi. Parce que méthodique, ngadjo ukaya pvaha, endrongoo zafanyishiha, bien sûr, harumwa internet, ngaziwirao, hauka ngotsona mndru hafanya accident, ngutapalo, umfilme, hau nyumba ngendjao mndru hafilme, oyo, ya urenga madji ri, riholele izo ndrongoo ikao ibidi wandru wazisinge, mana, iyo ngazi dépendre o nuo. Sha mimi ufundi Kabiru, bese ngamdjo unga ukaya li suala lalifanyishiha ndro, est-ce que, dje, ngapvo réforme kapvatsi, izo ndizo wabidi apvaha wandru wadje wafanye réforme, hauka ngam amini uka inu, nde idjo ukashwa baha, iziye mbapvi. Pvanu tsi ndo widzi bahi, sha ngapvo ze délinquance zindji, ne ze viol ikao ngazifanyihao, wandru wende wafungwa, mikarakara wafungulwa, yapvo, eka zinu zidofanyishiha. Bila shaka, idjo kiri katsi ndo andza nende pvala, sha nke mhara ya uka ananishile baba lola hafanyiziwazo, halengesiwa na mdji, na kapvatsi ndrongoo yaka upatsa aibu hama ndiyo, iyo nde fikira yahangu, fundi Kabiru. Marahaba, sha tsikandza nihonese uka juzi, harumwa ze nomination 30 zila, halafu, tsika mi na mwanama, ngudjo amba ukaya, e nomination inu ngami, hakika, woyi ha mérité. Hauka woyi hasomo, ono, ngaridjuo kana apvaha eka hazifanya nayi, she nde mwinyizo. Nge tsi kayiri, eke mahakama, eka ngafanyiwao nayi, sha yafanyiwa nayi ne procureur. Iyo ya handani, ya pvili, ndo ukaya izo wazamba yapvo, holiho, kazidja reformewa. Hauka izo wakahweleza izo pia kazidja reformewa, sha huonesa ka ngawendao ha ndrongoo zatsu reformewa. Ye mila ketsufanya hazi, kapvatsi mastehi, sha eshilio, ndo uka siasa na ulevi. Ehe, nge ka leo inu, ye mndru hazungusiwa. Le daho lahao lilapvwa mahakume. Halafu pvafanya mwaha, wala wandru, ngodjo emidji yahatru corruption ipviri. Nge mwenye mbe hahundru hindri, pvotsa hahundru ngodjizo. Mana nde heli midji yahatru ikofanya. Nge mwenye mbe shwa mndru hindri. Pvanu mwana ma fundi Kabiru, ndo ukaya, pvanu ha mndru wola hama nde namna raishia, mde wamrenge, wamlengesa, wamredjeza, harumwa le jumba la escadron rangu nda iho mde, wamnike hifadhwi. Ani, yapvo wowo, wafanye mbapvi yahao. Pvanu sisi, pvanu mdji, waheya neze ndrongoo zahao bo fundi Kabiru. Pvala, hama wandru udja ukana mna umani, omrani, nshida na pvala, mze shefu haparwa, hau dahoni, mze shefu haparwa, hadja hamba, yasise suluhu. Na pvala nyi mwana, mze shefu mo mdjini haparwa, karadho mze shefu ze ndrongoo zinu zilale. Mze shefu kadjashinda, e meri wahe le bavu haparwa. Tsika zishiliya, haya pvo zo mahakama, zipveho polisi, zipveho gendarmerie, mahakama warenge, parce que zo nde za dju, hauka pvanu hena ndrongoo ngizo na étape. Baisho hamba ndizo, ye mila. Yani, so sankadiwa hau idwazilwa, na inu nde yakautsonga bila shaka wandru wakaweshi hawema, maha mindji, hama nde namna ikao wandru wakao uyeshi. Sha, mi tsidjo hamba, rinisiye fikira inu, fundi Kabiru, ukaya pvanu, hama nde li mkomori hamba, yalawa tsozi kadjasa za ililo. Pvanu yeke mkazi mumde, haonesa zinu, yapvo haonesa uka hatabiha. Apvo apvaha yeni hali, pvo rafanye mna, ani rafanya inu, démonstration inu ramba, ayi mndru woyi, kadjadjibiwa ne ze ndrongoo yazifanya, na si rimnala, so iri mfungu mafwankowa, rimbeha ho gendarmerie, haho polisi. Apvo apvaha yeke polisi, riwoneza hao zipviri, hambwani hana zinu, apvo ngaridjo izo wabidi wafanye. Sha pvo kuba neni ndrongoo, zitsuka zitsuenda ho gendarmerie, yo nde hali ilo. Ono, apvo nge, bo fundi Kabiru, mimi tsidjo handza, bese, rihimilie ze ndrongoo zinu izo kweli, eka zifanyiwa nayi, ne mwinyi zo, yo udjisa sha eke mwinyi zo, ngasina mahakumu ngutsozifanya nayi, ye, kafanya mna réforme raredjeza mbapvi aswilia. Ha? Stéphane, Stéphane, mimi, hata pvadjo dodja rayi ilo kinyume, ntsu amini, ya ukaya, ye maraiya ngwaona ila furswa ya hukumu mndru yadjirisa mkiswa. Ngamdjelezo. Ngasina maha mine pvanu, mine, oui, mine djao. Ntsudjuwa eka ngwesheleo, ngapvo yadjirisa ndrongoo mbi, tsidjiha menye mwana, tsidjiha hibi, Ndzuwani, harimwa ezi inu wiyo wiyo, basi hatsimbwa kufuru hata wala wa muhafu. Wandru wao kwadjafungwa. Tsamba ka hafu, kwadjafungwa, ehe, woyi kadjafa, nge maudu, amtsonga mfano, Muhoro karitsina escadron. Kapvatsi escadron Muhoro. Oui, woyi we yafanya zila apvo escadron. Sha wala Muhoro wamfanya zila hata hafu, e kutsona ukana apvo, maoni yaho, ngotsengeleo msadjadja, kutsona mbo pvanu yapvo. Pvanu bo fundi Kabiru, izo nakahandza nambe, pvanu emidji piya pvaha, ngiyo na sécurité villageoise, emidji emindji. Ntsamba piya ukaya ngodjo kaka so shima swanisha, emidji emindji apvaha, ngapvo ze sécurité za midji, ikao, ngwapviriliyao, ikao wakati mwindji mndru nguono harimwa ze nyido, mndru ngudjibiwa holiho, la zila, ani sécurisation ikao, ngaitrilwao harimwa emidji, mana wandru wesa pvarambuo kaya, nkini ze ndrongoo ngazendao na upanda mlima. Sha pvo, fundi Kabiru, yapvo izo nakahandza nambe, ukaya pvanu apvaha narikentsi emidji, ukaya, sécurité. Mathalani ya Mvuni, ntsudjo fumbua hatru exemple, yapvo sécurité ya hunu, eka rihundru ndrongoo hama ndezi, yapvo ndo wadjo utrende pvala wahimilie, ze ndrongoo zinu zifanyishihe, kapvatsi mndru udjo subuti, exemple ya reme. Ngarifanyao, ye mna gungu woyi, yalenge ho mdjini, ye mndru woyi rimbonese. Hauka pvanu, pvala hali, ila nde mana, pvala, ye mana hali ze ndrongoo zaka udore ngwandro kamna ndo mahakama, bo Kabiru. Ani, ye mna gungu wa ndrovi, ye mna gungu wa tsidjindini, ye tsi sawa, ne ze ndrongoo za uka woyi hapvwa hitswa na siso mahakama. Sha pvaha beshwa, ani, utso hiba mna nusu robo kilo wa ntsohole, yapvo polisi, pvao ndo wano hama ila tsi sujet ilo lourd, na ila lourd, parce que hiba nusu kilo leo, maudu ngudjo hiba kilo, hiba kilo maudu, ngudjo hiba kilo mbili maudu, hata uhibe junior. Sha pvo, ngwadjo wona ka ila tsi sujet ilo lourd, parce que waparisa sujet ya mndru ya violé, waparisa sujet ya mndru ya pvwa hitswa, yapvo eka ridandisa. Ye mna ndrongoo woyi, wa upveha gungu, parce que pvanu si, emidji kwatsufanya justice. La, inu namna ya uonesa uka tsi haki. Tsi haki, ngeliyo rizie ze ndrongoo zinu. Bahi mimi, upande wahangu, yo nde fikira nadjitowa, na muda ikao nikaye pvanu, mimi tsisoutenir ye fikira, ne ze ndrongoo ikao, mdji mtukufu wa Mde wazifanya, na mi tsidjo mbe yazifanya, hauka mimi, bo fundi Kabiru ngamwesheleo, ngasina, eka tsi maha mili, pvanu, apvo mdzima wa nusu, ngamwesheleo, bibi, hata kedjatimizi maha mili, ngiyo mdzima na mezi ya, mwaha mdzima na mezi djau, ngamwesheleo, bibi Nambare wa handa, wahe ntsi ya Komori, mdzadze habari, nana wadjau ye gouverneur mzamani, bibi Siti Faruata, waparo kaya, wandru wakaundjia harimwa ye 8 mars, wakaudo fanya wana mikontsi ho midjini na mahala we sensibiliser, basi waka mahala, tsishiya bibi Nambare wa handa wa yentsi, haonesa ukana, ngebidi wapvaha redjezele gungu mana ze violence, hein, e VBG, violence, hein, basée sur le genre, ani uyo, ani irenge nvuu. Yapvo, hata karitsudjuwa erifanye, parce que hena usiku, hena usiku, hena usiku, eka redjeza le gungu, ani, Wo ndo la mdzadze wa nambari wa handa. Sha wo iyo tsi ndrazi, wo wamba hande ulo ne yezi, wo, wano, sikarono kayo mafitsi. Yeye nde iladhimu, uko nde mshawiri mkuu wa raisi. Yo nde mana kana, ye hayamba, sha bese kapvadjafanya suivi. Mbelo, yabo kari profiter arenga. Hata izo tsi ndizo rakaulinda. Bibi Hamada heli wazamba, nde nambari ya handa. Izo tsi ndizo rakaulinda, sha, eri pvanu. Baba, wallahi, wadjo kubuha shawiri. Ye ngudjo, yo, c'est du pipeau. C'est du pipeau. Oui. Izo kweli, tsielewa. Fikira ya, hatsolongwa kimdzadze. Bese hende hata afanya mna irumbi yokaya, bese nguono wana wendji wadhulumlwao, ha, narifanye djao. Sha, ika renge fikira yo rahenda. Ha? Zo mimi ndizo nadjofikiri yo, bwana journaliste, ya ukaya, narenge pvanu, rendelee, yo nde fikira. Mimi. Suala la mwiso, kabla nde atrende pvanu yatsudofanya. Wewe. Tsikandza ni uzise ma-, kufanya, aha. Tsambila ukaya, mwanadamu ola, shila tsi trendwa sha handani, tsi sha pvili, sha ila nde hazi yahahe, halafu, haina wakati, yenda yafungwa, yetsotubu wa ze silisi, hau warudi wamfungua, baada yapvo ye udja mde, hadotowa mwere, ukatsi hibi, na mi ngamdjo hiba tsena, ndjo kamba tsidja mwambo, sami tsidja. Halafu, ngambo kana ze ndrongo zinu ngazidjo ka humnyesa, ya kane matswandzi, yaweke kadjiziredjei, naye ha habari zilo na thibitifu, hakane na wandru wende wahibi, ngapvo mdzima ya ulwa ya hafa, ne hifadhwi. Watsomuwa hafu, katsina hadja nizo, mfanya kazi wende zidjo ka mredjeza dingoni mna gungu wanyu wala, wala. Mimi bese narione uka, bese mkini, idjo kiri mredjeze dingoni ha ukaya, ngaridjuwa ukaya wetsi mna gungu, ha uka pvanu apvaha ini ndrongo zifanyishihao, sha izo ngazendao harumwa réseaux sociaux, izo nde za mwando ha ukaya, kazi tsambalia, yapvo pvahe waye, nguono, ze ndrongo zila. Mimi ngamdjo hamba, uka izo kweli, ha ukaya wakati wa mwiso unu, mndru nguono ngana, ngodjo uka mwidzi, uka hari pvala we bandi. Ani ngawe mwidzi, hari pvala we bandi, parce que ngawe mwidzi, hata ngeruhusu ka ngawe mwidzi, nge mdudu trankame, ngono, wakati ngodzodzo, parce que pvala ngwandzo uke bandi, ba wandru ngwadjo huriya pvuka we bandi. Yapvo mimi, tsidjonesa ukana, inu fikira muhimu, ya ukaya ze ndrongo zinu zifanyiliwa, parce que pvanu unu mwando. Yapvo, naritsohima, pvanu ze ntsu zinu, yo nde débat idjo uka, est-ce que pvanu ndjema, inu mbi, pvanu mde wafanya. Yapvo mi djo kiri uka pvanu izo nambao, yo tsi nde ndjema, sha mi tsiono hama nde position ilo ndjema. Sha pvanu, émission inu tsidjibiwa, parce que pvanu idjo kiri ngapvo wasa wadjo ufanya, hau ifanya usiku, hau udjo para, hau yanike fikira ndjema. Hana izo, hau zinu nahamba, nidje nishile mndru adjihamba contraire na bahi. Bese pvala kweli, sha pvanu, mimi yo nde heli ni, namna nionao ha ukaya, ze ndrongo, zisa zi débordé, halu haki mangani, ze ndrongo zishiliza, emiyano, harumwa entsi, fundi Kabiru, ngozidjuo, ngono, msadja hadja undjia, ngono wandru watriyao miswalaba, na urongoa, na hamba eni wandzao, parce que wo ubandi, ni yapvo, narikira zirifanye mbapvi inu, le gungu wo midjini. Ah, voilà, bese mimi, tsidjo nesa mbapvi yo, mana, bese la nidjakaza, Kabiru samahani, tsiparo, ngapvo wakati raka usomea Moroni, apvo ngodjuo wandru, pasha bus stop, wandru wasipvo sehemu, wandru wareme hata, wandru lycée, wende ula. Basi, nusu, wala, funga renda ule koli, tsika uvira mndani, ba itsono mndru hafungwa, hafungwa, moto pvala. Halafu nguholelwa madji ya nkudi, na kaso, yola za, sambu, yola harende. Apvo ngu créer na fidjo, sha hafungwa, sha kadja kaulengesiwa. Ba hola, pvala tsodju hola bese pvala kasudjo shadjiri, tsodju hari ngwandzo yafanye twabia ndziro, usoni mwa mdzadze, ya mzaya, ezila, ewa. Ewa. Ba hiye mndru uwo, mndru uwo mi tsi mdji, ani mi tsi mdji le dzina, shi mdji Suraya, ba hise dernier temps nakaudo mwona yangu yapvo, yo tsika mtiti ta, ba zama za ta 2020, 2022, 2023, bese tsika udo mwona, ba hiye mndru uwo, hani hata tsido mwona hama, iba pvanu kadja menya shitswa, yo nde namna na, nani, nakahumwona, ani, yaka stable, ani, mndru adjo amba, ani, esange sage, ani, mndru lo sage, ani, parce que, bese ze ndrongo zila, rangu mahaila, zimhatsi, na pvo kiri, uka izo no wakadza zifanye, ani ha âge de la folie, hau madji ya mzungu, Allahu a'lamu, ntsudjuwe sha tsongeza kandza fanye izo, sha ngamtsuhambia bo fundi Kabiru, ne mwona, ani hata eka ngwendo, mndru msikini ya tranquille, idjo kiri tata, bese ngwendo ngwe misihiri. Ehe, mkini hari ya wali, ani, parce que, mna gungu ola, mkini, mana tsena wakamba djuwa, mana tabora aro hale koli. Nakaudi nipviro mndani hori hata rehebo sehemu. Sha tsiridi tsimwono pvala, mna djuwa hadaka humrema, yapvo, idjo kiri ka, ibazi kazidja mredjeza. Ani, yapvo izo kweli, ibidi rifikiri, mana ngapvo yafanilwa juzi ya ulwa ya hafa. Sha, narifikiri tsena namna, Ridjo sécuriser, kana fanya ndrongoo hama ndezi, fanye dja mndi, alhamdulillah, watsuwa, rifanye dja izo kaya, wandru watsireme, watsuwe, sha nafanye le gungu, ba izo ndrabo, e mwana hangu, e mwanashe wangu, hau mimi, kasi ulandza nifanye mbi, sha ngamdjo redjei dingoni, nishele mbapvi kasha, tsidje tsifanye la zila, bese tsika mle, ngamdjo tsaha swamaha, fundi kabisa. D'accord. Ok. Kamle sha fikira ndjema hakuu ngarishukuriao, mwanama Stéphane Mmadi wa hada mwa marumwa wandru, kayao huonesa fikira ndjema, zakana amani, zaka uziya ze twabiya mbi zinu, baishwa Ben Ali ngoneso kana, iyo kihale, izo nde, pvanu izi kihale iyo, iyo nde yaribe ha pvahanu, ono, iyo nde yaribe ha pvahanu, hauka hale, pvaka mastehi, pvaka malezi, e mila ikaufanya hazi. Pvanu lazima redjee pvo shihale, zila valeur, zila thamani za hatru. Kaziredjei, wallahi, ikaridjo kana hamu ya sirikali. Ngaswangala wone apvaha maendeleo ya midji. Ha? Maendeleo ya midji, e midji kaya wadjifanyia lapitali, wadjitrine mabare, wadjitrine mwenje wa djuwa. Ha? Wadjitrine ya pi, ngwana muhimu wa sirikali? Kwatsina muhimu. Kwatsina muhimu. Tsorenga mfano, waikwa, ha, kala Mbeni. Mbeni ngwaona e lapitali yahao. Ngwaona ye shindo shahao. Shindo ihuu. Ngwaona ze kadha. Ha? Izo pia, hodja Moroni, ngiko. Ndapvo keza baki wazitowa, ha taabu wakanazo za kisiasa. Apvo nge apvasa, eka, eza kahale ngazidjo rifai, yapvo nariredjei, nariredjei, iyo nde fikira yahatru. Sha, horedjei, yaani itsike, ka ngaritsuko leo maudu. Ye fikira radjo itowa hindru pvahanda waswili. Ngariparao ye mamera wa ze commune. Mfano, pvona nguhamba djini, ye commune ya Itsahidi. Ngamparo lali, baishwa ngudjo roha maudu. Sha wangaliye, yapare midji mingapvi minane, naritsohamba. Wakentsi, wafikirie uwidzi, ulo mohondze, wanawashe, wahibwao, wana watiti. Kadha kadha, edjo parisiwa ngudjo fanyiwa, ha? Edjo djaribu ndrongoo djizo, kadjazifanya sha parisiwa ngudjo fanyiwa. E wanu ngwadjo, hauka mana rabadja uhindri, ye polisi apvaha ngiyo pvadzima. Ye polisi ngiyo pvadzima. Ngwafanyao ze formation, ngwafanyao misaada, leo ye polisi ngerohao yende ntsini mwa panga, ifanya ze formation zahao, neze mbio neze tsindrini, warudi wadja, leo waka Mohoro, maudu nyuma za Mvumbari, osha Ufumbuni, leo riwaono ngondo mbio pvadzima, kiasi ma polisi 80. Ehe, yapvo no harmoniser ze ndrongoo, ili omkontsi ukane faida nkuu, iyo nde fikira ridjo hitowa, na ulindiya makati yadjao, apvo nge watukufu ngarishukuriao ze rai zadja pvanu, na ukaya rizirenge, Wakomori waka wendji waka uzishiliya, ngarombe madhwamana wenyi ukata shawiri, harumwa masuala dja yanu, waelewe, raha ndrongoo zidjadjiri, na ukaza kifu yapvo, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.